وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Бусалба стага массо а хенахь Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь хила веш ву. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, муха хилла шен доьзалца, цунах тарвала гӀерташ хила веш ву. Вай маьчо гӀирсча Пайхамарехь тарам лур дац вай, делахь а вай тардала гӀерта дезаш ду-кх вай. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху Аллах Азза ва Джалла, дан ма дара шуна Пайхамареха, саллаллаху алейхи ва саллам, дика хила долу масал. ТӀаккха Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо олуш хилла: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Шу уггар диканиг шайн доьзалца дика верг ву шуна олуш. Со сайн доьзалца уггар дика верг ву шуна олуш. ТӀаккха бусалба стага кӀеда-мерза хила веза шен чохь, шен доьзалца, шен деца, ненаца, шен берашца, шен хӀусамненаца. ТӀаккха Пайхамар, алейхиссалату вассалам, муха хилла техьа, цо хӀун лелийна техьа. Хийла дийцарш доху вайна муха хилла цо лелийна долу хӀуманаш. Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, хи меллачу хенахь, хи мелла йолу кружкан тӀера, цо хи меллачуьнгара хи молуш. Ӏайшас хи меллачуьнгара хи мелча цхьа хӀун хуьлу, цхьа цунах там хуьлуш хилла цунна, ца хилла дера. Цунна самукъадалийтархьама лелош хилла цо, Делан дуьхьа лелош хӀуманаш ду уьш. Хьо ялош хенахь, загӀа дуьйцучу хенахь, ма лелий дукхахберш, подаркаш луш, цхьа буьйлабелла, цо яздина СМС иттуза юхаоьший, хотя мегаш доцу массарна хууш хьа, къамелаш дан, нехан зударшца къамелаш дан, йистехь махьрам воцуш, я ша висина къамелаш дан, мегаш доцу массарна хууш хьа. ЗагӀа дуьйцу бохуш, баттахь, шин баттахь, шаршкахь общаться деш дела нах, мегаш доцу хууш хьа. Цу хенахь ма лела ша верг чӀогӀа кӀеда хуьлу, мерза хуьлу, дика хуьлу массо а агӀор. А шен дола яьллачул тӀаьхьа, хӀусамнана хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха дика ца хуьлу. Иза бӀостанехьа ду, иза лело дезаш дерг. БӀостанехьа дара. Хьо хьанал йоцучу хенахь къамелаш дан дезаш а вацара хьо. Цхьа романаш крутить ян езаш вацара хьо. Амма хьайн дола яьллачул тӀаьхьа хьайн доьзалца дика хила везаш вара хьо. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Ӏийд дийнахь ахьбаш, Эфиопера иза, и уьш луш шайн копьёшца, Эфиопера и нах Ӏаьржа болуш хуьлу-кх цигара, цара копьё чӀогӀа кхуьуш хилла цара. Цу маьждиг чохь ловш гича, Ӏайшатана, радияллаху Ӏанха, хьажа йиъна-кх цара, тӀаккха юха хьажа лаьа шайн, сеца-сецна и хьажа яллалц. Корта цу пайхамар белшаш тӀебиллина а болуш Ӏайшат, радияллаху Ӏанха. Хьоьжуш лаьтташ хилла-кх, шен дин умматан пайхамар ма ву и, шен дан гӀуллакх доцуш ма вац иза, ваха а хиъна цаьрга хӀара ца хьийжича. ТӀаьхьара: «أشبعت؟ Ӏаьббий хьо?» аьлла цо. ХӀинца Ӏаьббира ша аьлча, тӀаккха дӀавахана иза. Дукха ду уьш дийца, пайхамар, алейхиссалату вассалам, муха хилла. Цхьана дийнахь Ӏайшат йолчохь пайхамар Ӏаш волуш, саллаллаху алейхи ва саллам, кхечара, цуьнан хӀусамнанашех цхьаммо йиъна, яина яа яйтина хилла цхьана хедар чохь. Яхьаш ваийтинарг чу бохушехьа, Ӏайшатига лаца делла. Лаца делла вукхо тӀара тоьхна, кхоссана, и хедар дӀадахана хилла кагдеш. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, сих ца луш, собаре хилла. «غارت أمكم، غارت», аьлла, шун нана эмгаралла хьаллетта цунна аьлла. Иштта ревность меттахъяьлла цунна аьлла. Иштта вела а велла, хьагулдина цо, хьа а гулдина, хьагулдала совнах. Юха хьа а гулдина, яа йиъна цо. ТӀаккха вукхунна ахь кагийна долу, дохийна долу и хедар хьайниг дӀалур ду ахь цунна аьлла, иштта цу шиннан юкъа барт бина аьлла. Дукха хӀуманаш ду, цундела бусалба стага шен доьзалца хаза хилар, дика хилар, кӀеда-мерза хилар, иза эхь дац. Вай ца боху цхьа нахана юккъехь, цхьа нахана юкъахь леладе шадерг. Нахана юкъахь лела Ӏадаташ ду, вай къомах товш дац зудчунна царниг чо куьг даьккхина лелар. Товш дац иштта хӀуманаш леладе, кхидерг цхьаболчара леладо уьш. Леладе ца оьшу. Арахь леладе ца оьшу. Хьо дика хила арахь гайта ца оьшу. Чохь шен хӀусам, шен чохь, шен хӀусам чохь, шен доьзал, шен доьзалца стаг дика хила везаш ву. До майралли, доьналли гойтуш меттигаш кхечахь хьула гӀазотехь гойту уьш, керстанашна хьалха гойту уьш. Чохь ца гойту. Чохь ша верг спортсмен хуьлу, буй тухург хуьлу, ша верг чӀогӀаниг хуьлу чохь. Чохь хила везаш вац. Умматна сагатдеш, умматна мостагӀашна дуьхьал хуьлуш хуьлу. Майрниг хуьлу, доьналла дерг хуьлу, тухуш верг хуьлу, Ӏуттуш верг хуьлу. Амма чохь стага кӀеда-мерза хила везаш ву.